Улахан спорт оҕо спордуттан саҕаланар дииллэр. Сахабыт сиригэр онно балайда болҕомто ууруллар. Хас оскуола ахсын оҕо өй-санаа, эт-хаан өттүнэн сайдарыгар, доруобай киһи буолалаатарыгар анал идэлээх учууталлар, тренердэр үлэлииллэр. Улуустарга спортивнай былаһааккалары, стадионнары, манежтары тутуу, тренажердары туруоруу, улахан спорт тэрээһинэ ыытыллар сиригэр оҥоһуллара үтүө үгэскэ кубулуйда. Онон сиэттэрин успуорт араас көрүҥэр ситиһии кэлэрэ сыл аайы үгүөрү буолан иһэрэ бука барыбытын үөрдэр. Ол курдук спортсменнар үлэлээн, сыралаһан, күннэрин-дьылларын бараан, элбэх көлөһүннэрин тоҕон, кыайыыны ситиһэллэрин билэбит уонна биллэн турар үрдүктүк сыаналыыбыт. Кэлиҥҥи сылларга спорт эйгэтигэр киһи хараҕар быраҕаллар уларыйыылар, биллэр-көстөр хамсааһыннар тахса тураллар. Дойду президенэ Владимир Владимирович Путин салалтатынан Арассыыйа таһымыгар спорду өйүүргэ, сайыннарарга араас хайысхалаах тэрээһиннээх үлэ ыытыллар. Элбэх успуорт эбийиэктэрэ тутуллаллар, нэһилиэнньэни физическэй култуураҕа сыһыарарга араас программалар ситиһилээхтик үлэлииллэр. Билигин күндү көрөөччүлэрбит өрөспүүбүлүкэҕэ бэһис төгүлүн ыытыллыбыт успуорт кыһыҥҥы көрүҥнэригэр спартакиадаттан түһүмэхтэри эһиэхэ биһиги көрдөрөбүт. Онон бу кыбар көрүөххэриҥ бэһис төгүлүн ыытыллыбыт спорт кыһыҥҥы көрүҥнэригэр спартакиада түгэннэрэ. Успуорт олохпут аргыһа 2024 сыл түмүгэ диэн күндү көрөөччүлэрбит бүгүн олох үһүгэр биэриини бу тиэмэҕэ биһиги туһаайабыт. Онон сэргээн көрүҥ, бу 2024 сылга спорка туох чаҕылхай ситиһиилэр баалларый? Онуттан биһи бүгүн биир чаас устата ахтан, ханаан онуттан кэпсээн сырдатан аһыахпыт. Бүгүн биһиэхэ студияҕа маныаха ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттар бааллар. Кинилэргэ кытта биир-биир аат-ааттан билсэбит, сэргээн көрүҥ. Леонид Николаевич Спиридонов, Саха Өрөспүүбүлүкэтин физическэй култуураҕа уонна спорка миниистирэ. Здороволорун. Геннадий Анатольевич Васильев, Манчаары Баһылай аатынан саха төрүт көрүҥнэрин өрөспүүбүлүкэтээҕи спорт киинин дириэктэрэ. Үтүө киэһэнэн. Ньургун Валерьевич Иванов, адаптивнай физическэй культураҕа уонна маассабай спорка өрөспүүбүлүкэтээҕи киин дириэктэрэ. Үтүө Александр Николаевич Бугаев, өрөспүүбүлүкэтээҕи спортивнай резервэни бэлэмниир киин дириэктэрэ. Үтүө Уонна Василий Михайлович Егоров бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Россия боксаҕа түүлээх маастара, Европа икки төгүллээх кыайыылааҕа, аан дойду күрэҕин үрүҥ көмүс призера, Россия биэс төгүллээх чөмпүйүөнэ, Россия профессионал боксатыгар Вызов Севера күрэх кыайыылааҕа Василий Түгэн. Түгэн. Дьэ, бу курдук составына биһи бүгүн кэпсиэхпит. Маныхаттан бу быйыл 2024 сылга олус элбэх тэрээһин ыытылынна. Маныхат Николай биһиэхэ өрүүтүн бугурду биэриибитэ кэлэн кыттаҕын. Бүгүн оттон эн салалтаҕынан биһи бүгүн үкүһү кэпсиэххэ, санаатастайыахха. Уон оттон биир сүрүн ситиһи оттон биһиги эргийэммит саха эрэ бу Россия бастыҥ спортивный регион ааттарыгар киирбитэ ол туоһута буолар буоллаабыт да. Онно эмиэ тохтуохпут. Маныаха оттон урукку сыллар кытта тэҥнээн көрдөххө, саха сиригэр спорка ситиһии төһө үрдээтэ диэн биир уопсай ыйытыы туруорум. Манна бары санаат үллэстиэххэҥ дии баһаалыста Леонид Николаевич эйиттэнчи. Кэлиҥҥи сылларга кэтэннэтэх. Үтүө киһинэн күндү биһиги оттон күөх экранынан көрөр дьоммут сэргэбит Саха сирин олохтоохторо. Оттон кыдьык даҕаны бу сүүрбэ түөрт сыл сүрдээх ситиһиилээх, таһымнаах, онуттан үөрүүлээх сыл ааста диэн этиэхпин баҕарабын. Биһиги оттон бу сылбыт Николай Николаевич Тарскай Диэн биһиги Сахабыт сирэ киэн туттар биир Сахабыт сирин спордун сайыннарбыт салайааччыбыт 100 сыллаах юбилейнай сылыгар аналлаах сыл буолла диэн этиэхпин баҕаран. Онон бастакы Хахалартан тустууга бастакы олимпийский чемпиоммут Роман Михайлович Дмитриев 75 сыллаах юбилейда сыла буолла. Бу чэрчилэринэн сүрдээх элбэх тэрээһиннэр буоллулар. Бу сылга биһиги оттон 700 тэрээһини ыыттыбыт диэн республиканскай тэрээһиннэри ыыттыбыт. Ол чэрчитинэн элбэх күрэхтэһиилэр бардылар. Ол курдук бу билигин көрдөрбүттэрэ кыһыҥҥы спартакиадабыт Алтаҥҥа буолбута, Сахабыт сирин спартакиадата. Бу маннык спартакиадалары биһиги элбэхтэри ыытабыт. Билэргит курдук биһиги Ил Дархаммыт оттон периодичность диэн баттаабыта. Ол чэрчитинэн баран иһэбит. Биһиги 21 сыллаах оттон Манчаары оонньуута буолбута, 22 спортивнай оонньуулар буолбуттара, 24 бу Азия оҕолорун быйыл ыыттыбыт. Ону таһынан эһиил былырыын тугу адаптивнай спартакиаданы ыыппыппыт. Эһиил биһиги оттон Манчаарыбыт иккистээн кэлэр, Тааттаҕа буолар да. Вот Илбэ алтаҕылга эмиэ адаптивнайбыт буолар. Илбэ эттэҕэ Ньурбаҕа спортивнай оонньууларбыт буолаллар. Дьонун элбэх. 29 сыллаах оттон Манчаарыбыт оонньуута эмиэ иккистээн кэлэр. Итинник периодичность диэн баар, ол ону баттанан биһиги бу былааннанан үлэ онтон баран иһэр диэн этиэхпин баҕарабын. Вот ити ыйытыбар хоруйдаатаххына. Кэлин ыйылар кытта көрдөххө итиһибит төһө тубуста? Ситиһиибит оттон сыллата тупсан иһэр. Билэргит курдук спорт биир сиргэ турбат. Ити оттон этиэхпин баҕарабын били инники үлэлиллибит үлэлэр биһиэхэ оттон туох буолар буоллаҕа дии били тирэх буолар. Ол тирэхтэн салҕанан биһиги спортсменнарбыт да буоллун, тэрээһин үлэлэр да буоллун, туох бар спорт сайдыыта барыта ол тирэхтэн саҕаланан өссө үрдүктүк тахсан иһэр. Лестница курдук буолла дии. Биир үктэлтэн биир үктэлгэ тахсан иһэбит, ол үөрдэр. Киһи холобура ол лестницадан эмиэ аллара түһүөххүн эмиэ сөп. Ону биһиги бу инники салайааччыларбыт, биһиги бэтэрээннэрбит, урукку спортсменнарбыт бары үрдээх үчүгэй бу тирэҕи оҥороннор билигин биһиги бу инникибит хоту баран иһэбит. Алексей Николаевич, ситиһии туһунан. Сөтөгүлүтүө киһинэн ти Леонид Николаевич халгыл буолла ти Азия оҕолорун туһунан эттэ. Кырдьык бу аҕыс сыл буолан барантан Азия оҕолоро дойдулар кэллэрин аҕа оонньуубут бэйэтин бу төртөммүт сиригэр хахабыт сиригэр төннөн кэллэ. Онтон бу оҕо спордугар биир хаамай улахан бу быйыл ыытыллыбыт Россия Российская Федерация территориятыгар бу хаастаах оҕолорго хаамай улахан тэрээһин буолла спортивный. Оннуттан бу биир республикабыт оҕолоро икки хамаандан уопсай 370 оҕо икки хамаандан тураммыт ситиилээхтик кытынныбыт диэн этиэххэ наада. Онтон толкулгастыгын этэр буоллахха, уопсайа 111 мэдээли биһи оҕолорбут тигистилэр. Онтон үксэттэн бу үрүҥ көмүс, кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс уонна бронза медаллар. Оттон туох неофициальный командный ситиһинэн бу биир очконан Белоруссия хамаандатар хоттороммут төрдүс миэстэ буолбут. Онтон манна этиэхэ наада кырдьыгыттан бу биһи оҕолорбут дойду бастыҥ нүөмэрдэрин кытта кытыннахтара дии. Уопсай 24 көрүҥүнэн буолбута Азия оҕолоро күрэхтэһиилэрэ программатынан. Онтон оҕолорбут улахан ситиһиилээхтик кытыннылар. Оннуттан атын тэрээһиннэр этэр буоллахха, биһиги бу биһиги олимпийский чемпиоммут Павел Павлович Пинигин аатынан международный көҥүл тустууга күрэхтэһиилээхпит. Дойдулар кэлдэрнааҕы уонна быйылгаттан бу Василий Михайлович тренерэ Артур Николаевич Пахомов кириһигэр эмиэ күрэхтэһии быйыл ыытылынна. Всероссийскай эһилгэтэ международный буолуохтаах. Эмиэ сыллаайы ыытыллар ити сыллаайы бу спорт министерствотын республиканскай календарный планыгар киирэр күрэхтэһиити. Онтон оҕолорго быйыл көҥүл тустууга бу Илларион Федосеев аатынан эмиэ Боотурдар оонньуулара диэн сылын ахсын ыытыллар көҥүл тустууга улахан күрэхтэһии. Быйыл Дохсун спортивнай комплекска 1900 тахха оҕо. Туох баартын үгүс улуустары хабан. Быйылгы сылы спортивнай мероприятиелер булахан инники улахан эппиэтинэстээх тэрээһиннэринэн күрэхтэһиилэринэн түмүктээн эрэбит. Өссө биир эппитэ спартакиада школьников. Спартакиада школьников икки сыл буолла бу Спортивный якутянин. Ами да спортивный якутянин. Ити 2016 сылтан тохтоон баран бу икки сыл сөргүтүллэн. Билигин биһи Ил Дархаммыт поручениетынан сөргүтүллэн, билигин бу уже иккиһин бу быйыл ыыттыбыт дии. Иккиһин быйыл ыытан, бу үөрэҕирии министерствотын кытта тэҥҥэ күрэхтэһиини ыытан оҕолор спорттарыгар улахан эмиэ төһүү буолар диэн этиэхпин. Василий Михайлович, дьэ спортсмен хараҕынан Саха сирин спортсменнарын ситиһиилэрэ төһө тубуста, төһө үрдээтэ диэн эн тус бэйэҥ көрөҕүн? Үтүгээн үстүгүл. Онтон мин бу бэйэм көрүүбүнэн уоннаттан улахан спорка ситиһиилэр бааллар диэн көрөбүн. Бастатан туран это Олимпиада. Быйыл Олимпиада биэс спортсмен кытынна. Хаһааҥҥытаар да элбэх. Хаһааҥҥытаар даҕаны элбэх. Мин буллаҕына спорка табаарыстарым ол курдук Сардана Трофимова, Ая Лазарев, Виктор Рассадин, Владимир Егоров, Георгий Охлопков баран кииристилэр. Онтон мин Олимпиада 2016 сыллаахха Рио-де-Жанейро киирсибитим. Хайдах курдук бу элбэх сыраттан, үлэттэн кэлэр. Бу Олимпиадаҕа аҥардас кыттыыра. Оннуттан атын ховор көрүнэр алын көрдөххүнэ, онто бу тустууга буллаҕына биһиги быйылгы сыл бастыҥ спортсмена буолбут Лев Павлов Кини Россияҕа улахан дьоҥҥо иккис миэстэ буолла. Анда Европаҕа эдэрдэргэ бастаата. Атын уонна аан дойдуга буоллаҕына эмиэ медальга тигистэ. Ол курдук Андрей Метловец уоннаттан мин бу товарым Владимир Баланец эмиэ Азияҕа баран уонна Россияҕа чемпионната. Биһиги как раз кини Азия күрэҕэр барар даҕаны күһүн биһи Сочига бииргэ сбордаммыппыт. Оннуттан ону таһынан атын көрүҥнэр эмиэ хайдан иһэллэр, үчүгэй ситиилэри көрдөрө тураллар. Ол курдук былаана хапсаҕай, мас тардыыта буоллун, билигин аан дойдуга таҕыста дии. Ити буоллаҕына билигин улахан сыралаах үлэттэн кэлэр. Мир улахан спорка мин өр сыл сырыттым, 13 сыл Россия сүүмэрдээн хамаандатыгар сырыттым. Биир спортсмен хитиспэт хитиһини. Мир кини кэнниттэн буллаҕына хамаанда бар. Дьиэ кэргэниттэн аҕалаан, тренердэртэн, руководство өйөбүл баар буоллаҕына биирдэ иһитии кэлэр. Оннуттан спорт уостанан биһиэхэ саха сиригэр сылтан сыл хайдан иһэрдэн көрөбүн. Мин элбэх эри көрдүм, элбэх эри кэрийдим. Дьокуускайдан, Дьокуускай куораттан ураты атын куораттары кытта уонна атын дойдулары көрдүм дии. Онон биһиэхэ саха сиригэр саха дьоно спордан ытык ытыктыыр, сыаналыыр. Ол биллэ көстөр. Ити барыта буоллаҕына барыта биир ситим буолар, ситиһиилэр кэлэллэр спорка. Билигин биһи күндү көрөөччүлэрбит тохтобулга барыахпыт, тохтобул кэллиэхпит, биһи быһа эпииргэ үлэлиибит, онон эһиги эмиэ кыттыһыаххытын сөп, этиилэргитин баҕанааларгытын туһаайыаххытын сөп бүгүҥҥү ыалдьыттарга түөрт тутаҕас тоҕуһун сэттэ уонна аҕыс тоҕус уон түөрт икки үс сэттэ уон тоҕус сүүрбэкки алта уон икки диэн суоту түлпөҥҥө. Успуорт олохпут аргыһа, күндү көрөөччүлэрбит 2024 сылга сыл түмүгэ бүгүн биһиэхэ ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт кэпсии сырдата анаар үлэстэр олороллор, онон сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Ото спорпут төрүт төрүт көрүҥэр биллэн турар ситиһиилэр, өрө дабайыылар бааллар. Маныхаттан биһи ону көрө билэ сылдьыбыт. Маныхаттан Геннадий Анатольевич сиһилии тохтооҥҥун кэпсээ сырдат. Бу быйылгы спорт төрүт көрүҥнэригэр ситиһии төһүрдээтэ. Түтү киһинэн уастабылаах саха иһин олохтоохторо. Тон спорт төрүт көрүҥнэригэр ситиһии диэн маннык ылан көрүөххүн былырын 2003 сылга саха иһэригэр физкультура хамсааһын төрүттэммитэ сүүс сылын бут. Онно эмиэ Россияҕа эмиэ сүүс сыл этэ. Вот Россияҕа биир сылга уонна саха иһэрэ бииһи көтөрүллэр. Бу маны кыталан көрдөххүнэ, холобура атын элбэх региоҥҥа тэҥҥэ хайдыбатахтара. Онно эмиэ тута саха сиригэр бу эмиэ бу физкультурнай хамсааһын сайыннараллар. Ону улаана бу ааспыкка бу Ленин Николаевич этиитинэн холор биһиги бу спорт терминнэрин сахатыта били саха тылларын көрдөөн нардаан үлэ бара турар. Хэп онно улаана холоро бу спорт диэн бэйэбит тылбыт баар, бу спорт тыл. Бу нууччаттан били тар арҕааттан киирии тыл. Хаха тылыга буоллаҕына биһиэхэ спорт диэн тылбыт суох. Ону сүүс сыл анараа тыллан көрдөхпүтүнэ биһи билин холору уу спорт диибит дии. Нууччаттан холоро туруору тылбаас. Ону буоллаҕына итиннэ ылан көрдөххүнэ сүүс сыл анараа түтүгэр кэллэр манна хаха эрэ була спорду сайыннаратыллар. Ону буоллаҕына холор биир даҕаны холор спорт көрүҥэ суох. Ону буоллаҕына сүрүн кинилэр били ыһыахха сылдьаннар, көрөннөр, анализтаан, ырыҥалаан көрөн бараннар спорка арай биһиги оттон мас тардыһа сылдьабыт, ыстаҥалыыбыт, сүүрэбит, да, хапсаҕайдыыбыт. Уонна бу маны дьэ спорт оҥордохпутуна, сахалар холобура бу көрүнэргэ физическэй хамсааһын хаҕалана диэн. Дьэ ол онтон хаҕаланан дьэ бу төрүт көрүнэбитин спортка сыһыараммыт, ол нөҥүө холоро бу биһи холоро сыһыннаммыт. Уоссай спорт көрүҥэр билигин хайдах курдук холоро бары көрүҥҥэ барытыгар бу 100 сыл иһигэр. 100 сыл иһигэр холоро саҕаттан олимпийскай чемпионнар бааллар. Билигин холоро бу ыһылы тэннээн көрдөххүнэ араас көрүҥҥэ барытыгар холоро Россия чемпионнара, Европа чемпионнара да аан дойду призердара бааллар. Ити онон буллаҕына холоро бу 100 сыл иһигэр спортка ситиһии балайдаҕына. Ону холоро биһиги бу аан дойдутааҕы олимпийскай көрүннэргэ, атын да көрүннэргэ холоро биһи кыттарбыт таһынан өссө эбиитин биһи бэйэбит төрүт көрүннэбитин аан дойдуга сайыннара сылдьабыт. Бу буллаҕына холоро улахан ситиһии диибин. Андас холоро бу 2006 сыллаахха биһи правительствобыт онно өйдөөн холоро бу билигин Россияҕа соҕотох төрүт көрүннэр кииннэрэ бар. Манчаары Баһылай аатынан бу киин билигин холоро биһиги эһиги ыһыга Манчаары оонньуутун таһардыбыт. Тааттаҕытык күөлгэ Холура бу аҥардас биһи бу Манчаарыбытын ылан көрдөхпүтүнэ Манчаары оонньуута биһиэхэ бу эһиги ыһылга хаам улахан бу спортивный түһүлгэ буолар. Онон инни курдук ылан көрдөхпүтүнэ бу 2024 сылга аҥардас бу саха төрүт көрүннэринэн дьарыктанар дьон ахсаана 30 тыһыынча кэриҥэ буолла. Сыл аайы элбээн иһэр. Манна сүнньүнэн оттон киһи үөрүйэ диэн били эдэр ыччаппыт манан дьарыктанар көрүннэринэн күнтэн күн аҥардас холобура бу биһиги холобура Дьокуускай куоракка Модун киинигэр тыһыынча киһи дьарыктанар. Бу биир дьиэҕэ уокка. Онон холобура ылан көрдөххүнэ бу сылтан сыл күнтэн күн эбиллэн иһэр. Билигин буоллаҕына биһиги Модун киинин холобура тоҕус көрүҥҥэ дьарыктыыбыт утумнаахтык да. Сүнньүнэн онтон манна республика үрдүнэн 500 тахха тренер төрүт көрүҥүллүү сылдьаллар. Биһиги та сыл устата, бу 24 сыл устата 200 спортивный тэрээһиннэри ыыттыбыт. Манна буолаатын бу улуус дьаһалтата бэйэлэрэ улуус спорт комитеттэр улууска ыыталлар. Биһи республиканскай тэрээһиннэри отутча республиканскай чемпионаттары, бу оҕолор эмиэ чемпионаттарын первенстволары ыыттыбыт. Ону таһынан республикаҕа улахан улахан тэрээһиннэринэн холобура Олоҥхо ыһыаҕа диэн бу кэлиҥҥи сылларга биһигитинэ бэйэбит төрүт көрүнэрбитин эмиэ балай эмэ киллэрдибит Олоҥхо ыһыаҕар быйыл Аммаҕа олус үрдүк таһымҥа ыытылынна. Манна буоллаата биир саҥа эмиэ бэйэбит көрүммүтүн тургутан көрдүбүт. Ол эбэтэр ат үрдүттэн оҕолон таһан. Манытан дьон-сэргэ Аммаҕа ат сүүрдэ сылдьыбыт дьон-сэргэ бары кэлэн көрөн, бары сөҕөн-махтайан да, бу көрүҥҥэ биһиги эмиэ ытыахпын сөптүн. Бэйэбит өтүмү биһиги өбүгэлэрбит бу көрүҥ оҕунан атынан холоро биһи хыстаҕа дьомо була. Биһи холор үксүбүтү холоро бэйэбит гербэбити холоро ат үрдүөр олоробут да. Онон була холоро биһи ат үрдүттэн бу бу көрүҥҥэ эмиэ биһи сыыйа сайыннарыахтаахпыт диэн. Онон холоро бу олоҥхо ыһыахтары биһи сыллата аайы эмиэ биһиги төрүт көрүннэрбитин эмиэ биир сайыннара улахан площадка буолуо. Онтон дьэ бу көрүн быһыытынан билин ити федерация эмиэ тэрилиннэ, онтон дьэ бу көрүн быһыытынан улуустарга сайдан барар ду барбат, онтон били сыыйа төһө элбэх киһи дьарыктанара онтон тутулуктаах буолар. Ким биир ханнык баҕар көрүҥ дьон бэйэтэ сайыннарар. Дьон бу көрүҥүнэн сөбүлээн дьарыктанар, таптыыр, дьон көрөр, интириэһиргиир буоллаҕына бу көрүҥ хайдар. Тоҕо сылларга то хайдах атай холуора биһи көрүннэрбитигэр мас тардыһын көрүөххэ да хапсаайы ылан көрүөххэ тоҕо сылларга били төрүт көрүннэргэ бум буоллаҕай маҕандас холоро мас тардыһыыга холоро ооккону баайашыбы көрө төһөлөөх киһи кэлэр да Колотко. Колоткону холоро итинник ханнык баҕарар көрүҥү спортсменнар бэйэлэрэ уонна дьон бэйэтэ холоро сайыннарар. Ону онон буоллаҕына ити бу 100 сыл иһигэр төрүт көрүннэргэ элбэх салайааччылар, элбэх спортсменнар, элбэх тэрийээччилэр бэйэлэрэ бары бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн кэлэннэр били манна холор сайдан кэллэ. Дьолу үчүгэйдибэт да. Адаптивно спортка. Болҕомто төһө уурулларый, туох үлэ ыытылларый? Ити кэнэ сүйдэ. Адаптивно спорт мана центр тэрилүүтэ быйыл онус сыла буолла бу Дьокуускай куораппытыгар билин центр бар. Ол центр биһиэнэ быйылгы 10 сыл иһигэр үлэтин онтон түмүктээн көрдөххө дьарытынан дьон ахсаана икки төгүл элбээтэ диэх баҕарабын тоҕо элбэх бу инвалидностаах дьоннор онон доруобуйаны хааччахтаах дьоннору кытта үрдээх күүстээх үлэ бара турар. Республика үрдүнэн били хас улуус аайы общественнай тэрилтэлэр бааллар, инвалидтэр кытта үлэ. Ол кинилэр көрүннэринэн уонна биһиги направлениебытынан сылыбытынан хатаачыбытынан бардахпытына сыл аайы биһи 70 күрэхтиһиини оҥоробут биир сыл иһигэр. Ол 70 күрэхтиһиигэ биһиэхэ онтон элбэх киһи кыттар буолар. Улуустарынан. Бу бу Заречье өттүгэр Бүлүү бөлөхтөргө, ону Центральный районнарга барыта тус-туһунан декадалар ыытыллар, тус-туһунан хамсааһыннар ыытыллар. Ону барытын биһи сүүмэрдиир бэйэбит центр буоларбыт быһыытынан сыл аайы бу маннык бириэмэҕэ сылын бүгүн таһаарыбытыгар маннык мониториннаан көрдөхпүтүнэ икки төгүл үрдээбит диэн биһи ааҕынабыт. Ону таһынан биһи республика чемпионаттары ыытарбытыгар, турнирдары ыытарбытыгар көрүнэбитин элбэтэ сатыыбыт. Айдахына биир эрэ көрүҥүнэн буолбакка биһиги онтон олимпийскай көрүҥнэри барытын хабаһатыахтаахпыт. Онтон билигин пока алта алта сэттэ көрүҥүнэн барар буоллахпытына эһиилгиттэн уже ахсыс тохсус көрүҥнэрин онтон боруобалаан тургутан көрөр гынабыт. Онон дьоҥҥо тахсаанын бии турар диэн мен этиэхпин баҕарабын. Спорт норма жизни диэн проект. Бытта ити проегынан туох үлэ ыытылларый? Ордук быһылы ылан этэр буолар. Там бу национальный проекттар баалар Россия үрдүнэн президент поручениетынан ол демография диэн национальный проект иһинэн бу спорт министерствота Россия спорт министерствота спорт норма жизни диэн проект оҥорбута ол проект чэрчитинэн сүрдээх элбэх оҥоһуллар Россия үрдүнэн ол кудуото хаам улахан тохторо проекттара барыта спортивный объекттары тутуу болар Бу спортивный объекттары тутууттан биһиги Сахабыт сиригэр көрөргө курдук эмиэ улахан сыллата буолар диэн этиэх баарым бу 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 сылга биһиги бу проект спорт норма чэрчитинэн катога киллэриэхтээхпит микрорайонuna Кыһыл Сыырга Бүлүүгэ эмиэ спортивный объект киллэриэхтээхпит. Ол инниттэн эмиэ элбэх спортивный объекттарбыт Бороҕоҥҥо да тутуллубут проекттарбыт атын спортивный объекттарбыт барыта дии спорт норма жизни диэн проекттар истэринэн барбыта. Оннуттан ону таһынан бу спортивный готов труды и обороне диэн эти комплекснай комплекснай тохтарбытын эмиэ эти чэрчитинэн барар биһиэхэ бу эти программа чэрчитинэн вот ону таһынан спортивный инвентардары биэрээһин уонна бу спортка дьону көҕүлээһин үлэтэ эти эти проект иһинэн барар. Ол иһин бу Сахабыт сирит ити проекка сүрдээх биһиги оттон активнайдык кыттабыт. Оннуттан ити кыттаммыт бу элбэх үлэ хамсааһына интэн көҕүлэнэн бу Сахабыт сиригэр буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Улуустааҕы бу муниципальнай тэрээһиннэри кытта төһө маннык туох үлэ ыытылларый? Улуус иһинэн ити барар тэрээһиннэри ылан этэр буоллахха. Онтон биһиги бу эпитин курдук республиканскай иһиттии тэрээһин ыытар буоллахпыт эти үксэ били көрүҥнэринэн Сахабыт сирин первенстволара, чемпионаттара буолаллар. Итилэри биһиги барытын биир сиргэ ыыппаппыт. Улуустарынан тарҕатан, бу улуустар бэйэлэрэ заявка биэрэннэр ыланнар күрэхтэһиилэри ыыталлар. Ол чэрчитинэн биһиги элбэх күрэхтэһиини улуустары кытта бииргэ оҥоробут. Ону таһынан улуустар бэйэлэрэ эмиэ күрэхтэһиилэри ыыталлар, нэһилиэктэр бэйэлэрэ күрэхтэһиини ыыталлар. Үрдээх элбэх тэрээһин буолар. Онуттан хаам улахан проекпыт бу улуустары кытта хайааһыммыт диэн бу спартакиаларбыт ити эппитим курдук дии. Ханна буолар спартакиада буолар сиригэр бу социально-экономическое развитие этого улууса буолар. Сэргэхсийэ түһэл. Да, тупса түһэр, тутуулар бараллар, туох барар, чи чэрчитинэн үрдээх элбэх үлэ барар диэн этих баар. Тону таһынан эти ГТО чэрчитинэн бу спорт норма жизни проекттарынан эмиэ биһиги үлэлэһэбит ол курдук билигин бу 37 куорат уонна улуус центрдарыгар барыларыгар ГТО центрдарын туттубут. Ити курдук да оннуттан биһиги бу президеммит эмиэ поручение бар эттон бырыһыан киһини бу спордунан систематически дьарыктанар буолуохтаах 2030 сылга дылы. 30 сылга дылы. Ол ол чэрчитинэн эмиэ бу улуустары кытта спорт управлениеларын кытта сүрдээх үскэ бииргэ үлэлэһэбит. Ол чэрчитинэн онтон элбэх киһи бүгүн Саха сиригэр 5-8% киһи бу маннык спордунан дьарыктанар диэн этиэхпин баҕарабын. Ол иһин ити оттон улуустарбыт саамай спорду сайыннараллар билэргит курдук биһиги махтанабыт улуустарбытыгар, нэһилиэктэрбитигэр спорду өрө тутаннар бу дьону-сэргэни оттон үчүгэй үчүгэй олоххо, чөл олоххо онуттан спордунан дьарыктаналларыгар үлэ-хамнас ыыталларыгар. Ити ГТО-ҕа кэлин үлэ олус үчүгэй барар батта. Спортсменнар даҕаны эбэһээт итини туттараннар ити күрэхтэргэ кыттар буоллулар. Итиннэ холобур эмиэ кыратык санаа атастаһар буоллахха. Оттон эппитим курдук 42 ГТО центра баар буолла. Ону бүгүҥҥү күннээххэ биһиэхэ 210 тыһыынча киһи холобура туохха сайтка регистрациялана бу ГТО-ну туттарабын диэн. Уонна оттон 120-тэн тахса тыһыынча киһи туттарда. Уонна 29 тыһыынча киһи били знакка ылла. Ол кыһыл көмүс Үрүҥ көмүс уонна бронзовай знакка туттардылар. Ону биһиги сыллата туттарабыт ол значоктары. Билэрги курдук бу значоктары ылбыт киһи билигин элбэх тугулар привилегияны ылар диэн. Холобура оскуола үөрэнэр оҕо ыллаҕына бу үөрэххэ киирэригэр университеттарга эмиэ бааллара бэллэр. Сорох университеттарга бааллара бэллэр. Холобура онон инник значоктары ылбыт дьоннор бэйэлэрин трудовой үлэлиир сирдэригэр трудовой коллективнай договордарыгар киллэрдэхтэринэ билин закон таҕыста бу быйыл как раз ол законунан буллаҕына үс күннээх били туох сөп отпуска отпуска күнүн ылыахтарын сөп ону таһынан то куоракка биһиги бу республиканскай объекттарбытыгар оннук значоктаах дьоннор бэйэлэрин көрдөрөннөр скидка бу биһиги объекттарбытыгар киирэн спордунан дьарыктаналарыгар туох скидка ылыахтарын сөп. Ол эдьэ хайысхата сүрдээх сайдыахтаах. Онто бу биһиги быйыл бу туох түмүктүүр сессияларбыт буоллулар. Бу баал чемпионнар бааллары иннинэ ол сессияларгаттан улахан этии киирдэ. Бу оҕолорго именно ГТО-ну сүрдээх үчүгэйдик эһиил киллэрэргэ диэн. Тохтобулга барабыт. Бэт кылгас, эргиллиэхпит бииргэ олуҥураата маҥтайымэн. Күндү көрөөччүлэр, тохтобул кэнниттэн бу сайын ыытыллыбыт Дьокуускай куоракка Азия оҕолор спорт оонньуутуттан түгэннэри көрөн ахтан ааһыахха. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук оттон бу кыбары бу сайын үөрэ-көтө көрсүбүппүт. Азия оҕолоро спорт оонньуута бу төрүттэммит иригэр кэлэн, нэһилиэнньэ итиэннэ биллэн турар биһиги оҕолорбут бу спорт бырааһынньыгын күүппүттэр, кэтэспиттэр. Онон олус диэн үрдүк таһымнаахтык ыытыллыбыта. Маныаха оттон биһиги курдук көрөн ахтан аастыбыт диэххэ. Оттон Азия оонньуулара бэрт үрдүк таһымнаахтык ыытыллан ааста. Маныаха оттон дойду да президент ону бэлиэтээн турар. Азия оонньууларын кэнниттэн холобура туох киһи түмүк оҥоһунна. Оннуттан биир-икки тылынан эмиэ арааттан спорка сыһыаннаах бары барбыт онон. Биир-икки тылынан хатаммата ол гынан Төп була, конечно, биһиги билигин оттон киэн туттабыт булай. Бу Азия оҕолорун тоҕон алтааллаахха Михаил Ефимович Николаевпыт көҕүлээн, онуттан саҕалаатаҕа. Билигин мин соһуйабын, кини ол саҕана спортивнай объектар да суох эрдэхтэринэ, онуттан тоҕуону сыллар ол кэмҥэ кини бу маннык оонньууну ыытыахтаахпыт уонна ыытабыт диэн бу тугу ылбыта сүрдээх этэргэ дылы туох дииллэрий? Кэрэхсэбиллээх уонна оттон киһини даҕаны соһуйар. Өтө көрбүт курдук дии. Өтө көрдүбүт курдук. Ол иһин буоллаҕына кыллата хас оонньуу аайы бу оонньуубут биһиэхэ сайдан иһэр. Тэрээһинэ да буоллун, саҥа киирии да буоллун, көрүҥнэр да буоллун, оҕолорбут да спорт да сайдан иһэр. Онон бу оонньууга киириэн баҕалаах оҕолор сүрдээх элбэхтэр. Ол иһин спортпут оҕолорго эмиэ сайдан иһэр диэх баар. Элбэх оҕону кытта кэсэттим. Биһиги Азия оҕотугар Азия оонньууларын быгар кыттыахпытын сүрдээҕин баҕарабыт. Билин да этэллэр бу Азия оҕото. Эти баар хаамай биһиэхэ бу Азия оҕолоро тугу биэрбитэ диэн. Биһиги оҕолорбутугар стимул диэн этэбин. Онон туох диэтиэх баран бу оонньуубут аҕыс сыл буоламан төттөрү кэллэ. Биһиги оттон махтанабыт бу Айсен Сергеевичка, биһиги Илдар Хаммытыгар кинилэр бу. Үрдээх үчүгэй бэйэлэри тугу ылыналлар, бу Азия оҕолорун ыытыахтаахпыт диэн ылыналлар, онтон барыта бу үчүгэй баатыгы ааспытыттан. Правительство барыта үлэлээтэ, хас биирдии министерство комиссияны тэрийэн, бэйэтин өттүтүн оҥорон бу бу тэрээһин сүрдээх үчүгэй ааста. Туох бар хайысханы барытын хабан туран, бары, бары күүскэ үлэлээннэр, улахан команда үлэлээн бу оонньуу сүрдээх үчүгэй барда. Биһиги оттон саамай куттанарбыт диэн туох этэ кэлии дьонтон туох эрэ чыпы буолуон сөп этэ, ким эрэ ыгыдьыан да сөп этэ, ас өттүтүгэр, олордуу өттүтүгэр, тэрээһин өттүтүгэр, ол өттүтүгэр барытыгар сүрдээх үчүгэйдик ааһан, оҕолор спорка күрэхтэһэ да сылдьан тараан буоланыахтарын сөп этэ. Ону түтүтүү гынан барыта Оннук үчүгэй ааста. Биһи бэйэбит да соһуйдубут, оннуттан үрдээҕин үөрдүбүт, маннык оонньуу кэлэн биһиэхэ тэрийэн, мин үлэлии сылдьар кэммэр түбэспититтэн, оннуттан биһи тэрийээччи буоларбыттан сүрдээҕин киэн туттабын. Бэйэм 96 сыллаахха били кыттан чемпионатаҕым дьэ, ол иһин билигин аны кыттыбыт киһи быһыытабын, онтон аны тэрийбит киһи буоламмын, ол иһин бэйэм бэйэбиттэн оттон киэн үөрэбин, оннуттан киэн туттабын буолабын. Уонна үлэлэспит дьоҥҥо барытыгар махталбын тиэрдэбин. Команда биһиэхэ Сахабыт сирэ икки команда турбута. Бастакы командабыт төрдүс миэстэ Маан Александр Николаевич эппитэ Оны иккис командабытыгар эмиэ үс чемпионнаахпыт. Дьигинэн ону эптэхпитинэ биһиги үс иһигэр барбыт була. Хахалар чемпионнарынан ааҕаллар этэ ол иһин буллаҕына. Ону эптэхпитинэ биһиги үс иһигэр олоробут. Белоруссия курдук улахан дойду сүүмэрдэммит командатын биһиги кыһыл көмүс мэдээлбитинэн дьигинэн кыайан туробут диэн. Вот, ол иһин буллаҕына бу Азия оҕолоро сүрдээх элбэҕи биэрэр. Биһиги эдэр ыччаттарбытыгар, дьоммутугар сэргэбитигэр куораппыт хайдах эрэ туһумнаный. Биһиги билигин бу Азия оҕолоро буоларын буолан спортивнай объектарбытын барытын ремоннаатыбыт куорат иһигэр баалларын да хайдахтаах курдук ити улахан үлэ ыытылынна диэн этиэхпин баҕарабын. Биһиги оҕолорбут билигин атын омуктартан туох да атына суохпут диэн бэйэлэригэр күүстээх санаа киирдэ. Бу хаамай үчүгэй уоннаттан хаамай туһалаах үлэ диэн этиэхпин баҕарабын. Кинилэр билигин салгыы улахан спортсмен буолуохпут диэн улахан санаа киирдэ бу билигин Василий холобура курдук буолуохтарын баҕарар уолаттар элбэхтэр буолла уже. Бу Азия оҕолоруттан кинилэр бастакы бу ступенькаларын үктэнэннэр салгыы барыахтара диэн. Дьэ уонна өссө даҕаны үрдүк таһымҥа бу кыйыларыттан кынаттанар таххан иһиэхтэр буоллабыт да. Арсен Николаевич, түмүк курдук этэр буоллахха, бу Азия оҕолорун оонньуутун кэнниттэн. Оттон бу биһиги оҕолоро мин үлэлиир бу кииним бу эдэр оҕолор спорт резервэ центра буоллаҕа дии. Биһи кииммит сүрүн сыала-соруга диэн бу республика сүүмэрдэммит хамаандатын бэлэмниэхтээтибит. Бэлэмнээн бу икки сыл устата балтараа сыл устата сборная команданы үсүрбүтүт көрүҥҥэ сүүмэрдээммит оҕолорбут бу Леонид Николаевич эппитин курдук достойно бу бэйэлэрин аҕа сыл буолан баран бу бэйэлэрин төрөөбүт сирдэригэр республикаларга Дьокуускай куоракка бу республикаларын чиэһин көмүскүүллэригэр диэн тэрээһин үлэ ыытылынна. Тиэтэлибитин курдук икки команданан кытыннылар. Билигин буоллаҕына бу Азия оҕолоро балаһыанньатынан 16 аастарга дылы диэн. Бу орто аас диэн буолла диэн. Онтон дьон старший юноши диэн буоларга билин көстүлэр. Онтон салгыы молодежка көһөллөр. Онтон улахан улахан дьоҥҥо көһөллөр. Оны билигин биһи бүтүн буттан бу спорт үлэһиттэрин, оҕо спордугар үлэлиир дьон, тренердэр сыаллара, соруктара диэн буоллаҕына бу салгыы непрерывная подготовка. Биһи оҕолорбутун бу аныскы бу возрастка көһөллөрүгэр эмиэ салгыы өссө күүскэ дьарыктананнар, онно сөптөөх үбү көрөн, тэрээһиннэри, сбордары ыытан, күрэхтэһиигэ дьарыктары ыытаммыт биһиги бу онтон инникитин бу улахан дьоҥҥо ыччаттарга көһөллөрүгэр, улахан дьоҥҥо көһөллөрүгэр Россия сүүмэрдэммит хамаандатыгар отбордананнар алгыы тоннук алгыытын улаатан иһиэхтээхтэр буолла дии. Олор бу Василий Егоров курдук да, олор бу улахан спортка таханнар бу Россия таһымыгар, аан дойду таһымыгар Олимпиадаҕа тиийэ үнүөхтээхтэр буолан биһи олорбут. Оннуттан биһи бу спорт министерствотын сүрүн сыала-соруга диэн оҕо спордугар ити онно биһи бу туох баар бу сүрүн условияны оҥоруохтаахпыт оҕолорбутугар. Оҕо диэн биһи кэскилбит инникибит була. Оннуга. Василий. Этэр уотун этсэ буолах, онтон мин бэйэм бу спортсмен быһыытынан көрөрүм, көрөрүм, көрөрүм диэн бу маннык оонньуулар оҕолору спорка угуйар. Элбэх оҕо буоллаҕына спордун дьарыктанан саҕалар, Дети Азии киирсээрилэр диэн. Оннуттан элбэх олимпийскай чемпионнар, аан дойду чемпионнара бу манна Дети Азии кэлэн киирсибит спортсменнар элбэхтэр диэн. Оннуттан мин көрүүбүнэн буоллаҕына куорат айдар. Маннык Дети Азии суол оҥороллор, объектар туталлар, ремоннуллар, Ити буллаҕына оннук дойдубут атын Саха сирэ Дьокуускай сайдарыгар буллаҕына улахан түһүү. күүс буолар. Иван Анатольевич, ити кадрдарга да көрөн аастыбыт, мас тардыһыытыгар оттон эмиэ бэрт үчүгэй киирсилэр буолбуттара, эн оттон эмиэ бу Азия оҕолорун туһунан аҕыйах тыл эттэргин. Тыгыдьык Азия оҕолоро олус үрдүк таһымҥа ааста. Биһиги оҕолорбут олус бэккэ кытыннылар. Уонна бу Азия оҕолоругар оттон биһиги төрүт көрүнэр бааларыттан биһиги үөрэбит. Оҕолор эмиэ онно дьаныһан тураннар дьарыктаналлар. Азия оҕолорун чемпиона буолара да. Манна оҕолоро бу хапсаай буоллун, мас тардыһыыта буоллун, атах оонньуута буоллун бу көрүннэргэ дьарыктаналлар уонна чемпион буолаары дьулуһаллар. Оннуттан мин холоро бу манна Азия оҕолорор син биир биһиги Айсан Николаевич курдук инники эрэллэри билэниктээхпит. Инники эрэллэри биһи билэннибитигэр манна тиһиктээх үлэ барыахтаах. Холобура 100 сыл анараа тыа спорду төрүттүүллэригэр, хайыннаралларыгар төрүт көрүнэргэ тирэҕирдэхтэрэй. Билигин эмиэ ол хайысхабыта төннүөхпүтүн наада дии саныыбын. Төрүт көрүнэрбитигэр тирэҕириэхпитин наада. Манна тиһиктээх үлэ барарыгар холобура билигин биһиги оҕону оҕону спорка бастыыртан биһи угуйуохтаахпыт, сыһыарыахтаахпыт. Ити улахан билигин уустук буолан эрэр спорка сыһыарыы. Билигин оҕо арадьыйара элбэх, компьютерга буолан араас туохха да арадьыйара элбэх, ол иһин спорка сыстара уустук. Ону буллаҕына биһи билигин бу десант саҕаттан кинилэри биһи угуйуохтаахпыт. Десант саҕата ону биһи хайдах угуйуохтаахпыт дии. Онно буоллаҕа дьэ биһиги бу десант, десант оскуола алын кылааһа да орто сүһүөх, үөһээ сүһүөх дии барыта тиһиктээх системнай үлэ барыахтаах. 2015 сыллаахха бу саха төрүт көрүннэрин хокуона ылыллыбыта саха иһэригэр. Билигин эһиил номнуо 10 сылы буолар. Онтон биһиги бу 9 сыл иһигэр бу хокуон ылыллан туох үлэ-хамнас барда, биһиги туох ситиһиини итистибит, туох өссө итэҕэс баарын барытын билигин ырытыы буолла, быһылга да. Ол ырытыы түмүгүнэн холоро биһи билигин бу Ил Түмэн председатель Алексей Ильич Еремеев дьаһал баттаата, холоро бу хокуону гар бу састаап тэрийэн баран, хамыыйа тэрийэн баран хокуону эмиэ уларытарга диэн сөп. Онно тула биһи манна сүнньүнэн бу хокуону уларытыыга үөрэх өттүтэ киллэриэхпит. Ол эбэтэр холоро биһиги манна биһиги бу төрүт көрүннэргэ саҥа бу этэбин дьыссаат саҕаттан биһиги уһуйаан саҕаттан бу методиканы ылыныахтаахпыт. Манна биһиги холоро программалары оҥоруохтаахпыт. Дьиҥинэн хокуон көҥүллүүр. Дьыссаакка холоро 60% федеральный компонент Бу федеральный компонент бар, төрдүн бырыһын региональный. Биир төрдүн бырыһыҥы туу баар кэлиэхпин сөп. Онтон физкультура уруога кэлиэ. Физкультура уруога билим була биһиэхэ сүрүннээн хаха эринэн холор 2 час физкультураны дилээ биэрэн олоробут. Ол чааһар бэтиэхэ Ол чааһар бэтиэхэ физкультура уруога. Билин холоро тым бу өйдүүбүт оскуола дириэктэрдэрэ үһүс чаастарын били математика, физика чаастарыгар били эгиэлээх туохтарга биэрэллэр предметтергэ. Ол гынан биһиги булланы оҕо биһи спорт тугуй? Аан бастаан оҕону спорка сыһыатахпына оҕо бу чөл эрчимнээх, холоро доруобай буоларыгар дьарыктыыбыт. Онтон дьэ бу оҕоттон этапка улахан спорт кыттыналлар. Тохтолго кэттэргилиэхпит бииргэ олуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, олох үһүгэр биэриини көрө-истэ олороҕут саха телевизорыгар быһа эпииргэ анатабыт биһиги сыл түмүктэрин тула бу спорт эйгэтигэр бүгүн кэпсэтэ сырдата олоробут. Тохтолго бары Ханьертун Геннадьевич ити Хокуоҥҥу уларытыы туһунан эттиҥ, физкультура уруогун чааһын элбэтиэххэ наада диэн этэн истэххэ тохтобул кэлэн быһа Онон ити, ити, ити хайысхаҕа тиһиктээх үлэ барыахтаах. Холоро биһи оҕону угуйааһыҥа да. Десант таҕыстан биһи оҕону угуйдахпытына кини спортка сыстыахтаах. Кини иһин биир оҕо бэйэтигэр чугас бу хамнана сылдьар көрүнэр сыстар була. Онтон була кини ол десант саҕаттан оҕо уйааны сылдьар бу төрүт хамнаныыларын оҥорор. Онтон холоро бу убайын кытта, төрөппүттэрин кытта ыһыахха сылдьар, арай ыһыахха тиийбитэ эмиэ дыгын оонньуута буола турар. Эмиэ мас тардыһа дьыла хапсаан да. Күнү көрөр була. Мин эмиэ манна киириэхпин сөп. Онтон дьэ начальник класса киирэр били номнуо өйдүүр буолбут сааһыгар эмиэ онно киирбитэ эмиэ били урут биһиги хотоҕун сылыгар кырнаастааһын диэн баара тойбонтун уулааһын диэн баарата. Итинник кудуттары кини оҥорон бардаҕына кини уже өйүгэр син биир бу маннык киирэн кэлиэхтээх. Бу спорт диэн, тугуй диэн. Онтон дьэ бу физкультура уруогар холоро билигин биһиэхэ икки да чаас баар, үһүс чааһын биэбирэ эмиэ кыахтаахпыт, үһүс чааска улаана бу федеральный эмиэ стандартка баар эбит, холоро үһүс чааска национальные виды спорта микилиэхин сөп диэн, бу регионнарга диэн. Ону бу маннык холоро бар, онон буллаҕына бу буллаҕына дигинэн холоро бу спорт спорт министерствоттан, үөрэх министерствоттан тутулуга суох. Бу буоллаҕына бу улуус дьаһалтаттан, үөрэх управление салайааччылартан, дириэктэрдэттэн бэйэтин тутулуктаах. Кинилэр холор үһүс чааһы эбиэхтэрин сөп. Оннуттан холору кинилэр билигин тирэҕэрэр, били физкультура уроктара, физкультура учууталлара тирэҕэрэн ыытар программалара суох. Ол иһин холоро биһи аныгыскы сылтан итиннэ методика программа оҥоруутугар сүрүн үлэни хайысханы ыытыахпыт. Оччоҕо дьэ ман детсад, оскуола аҕаттан итиннэ тиһиктээх үлэ бардаҕына, биһиги оҕону спорка уйдахпытына, биһигиттэн бу маассабай доруобай оҕолору били иитэн таһаарыахтаахпыт буолаайы. Онтон самый главный оттон бу төрүт культуратын, тылын-өһүн иҥэринэ сылдьар эт-хаан өттүнэн сайдыылаах ыччаттары иитэн таһаарыахтаахпыт. Аны ити туох диэн бар дии, земский тренер диэн программа. Ити программа олоххо киирдэҕинэ туох уларыйылар буолуохтар? Тан туох бу биһи дойдубут президенэ Владимир Владимирович Путин иһинэн совет, ну така совет по вопросам физической культуры и спорта диэн бар. Президент иһинэн. Аны бу быйылгы ол совет мунньаҕар биһи дойдубут президентын хордох берен турар правительствоҕа, Россия правительствотыгар бу земский тренер диэн проекттан бу кэлэр 25 сылтан олоххо үлэҕэ киириэхтээх диэн. Ити буоллаҕына били туох аналогиятынан земский доктор диэн фельдшер диэн бар ол тугунан систематынан оҥоһуллар ити сүрүннээн буоллаҕына бу тыа иһигэр нэһилиэктэргэ дэриэбинэлэргэ уонна кыракый малые города диэн кыра куораттарга бу спорт специалистэрин тренердэр буоллуннар да инструктордар буоллуннар ол иһигэр эмиэ бу адаптивный спорт инструктордара тиэннэр үлэлиэхтээхтэр диэн. Бу спорт министерствотан бу быйыл уже сорудаҕынан анализ оҥороннор билигин уже кэккэ ыһыпралар бааллар биһиги республикабытыгар хас киһи ирдэнэрин улуустарга. Билигин буоллаҕына бу Россия, Российская Федерация спорду министерствота уонна правительствоны кытта бу үбүлээһинин механизмын үөрэтэ сылдьаллар. Онно үп көрүллүөхтээх, онно баран эдэр специалистер үлэлии баралларыгар туох разовай маннык хаччынан туох поддержка баар буолуохтаах 1 миллионга дылы. Билин ити механизмын барытын үөрэтии турар. Ол Мишустин Россия правительственный представитель хордаҕынан бу кулун тутар бастакы чыылатыгар дылы ити этиилэр барыта уже быһаарыллыахтаахтар хайдах бу үбүлэниитэ эгин. Оччоҕунуттан бу быйылгыттан ти программа үлэҕэ киирии диэн биэртэн кэтэһэбит. Онтон үчүгэй була билим бу именно нэһилиэккэ хас биирдии улууска тиэнэр специалистар үлэлээтэхтэринэ ол иһигэр оҕо спорду нэһилиэнньэни кытта үлэлэннэртэн үлэ барыа буоллаҕа. Оту бу тренер диэн уопсастыбаҕа төһө үрдүк кэрдиискэ турар буолааҕый? Осанан бу тренер диэн, педагог, учутал диэн бу туох киһи мээнэ дыллаҕаны Бу мин тренердиэхпин баҕарабын даҕаны тренердии барбаккын. Ити олох призвание. Эн эйиэхэ оттон Киһи ананан төрүүр киһи ананан төрүүр аха. Эп ол ис сүрэххиттэн аны фанатичный диэн. А так бу үлэлээбит эрэ киһи диэнник буотах. Оны ити биһи бу олоро бу улуу тренердэрбит Дмитрий Петрович Коркин курдук буолуон бытта. Онно бу хас биирдии үчүгэй тренер, үчүгэй бу физкультура учуутала бу ол кини бар оскуолатыгар нэһилиэгэр ол нэһилиэк ол дэриэбинэ дьоло диэн. Онно ол кини бэйэтэ оҕону түмэр бэйэтин туспа. Ол иһин манна бу тренер статуһа үрдээх сыаналаах. Ону биһиги бары өйдүөхтээхпит, хас биирдиитин төрөппүт, оҕо дии. Онон бу үчүгэй тренер иһин биир оҕону иһин биир хайдах да балаһыанньа таһаарар. Бу ити көнө уһулга турарар холоро биһиэхэ эмиэ ирдэбиллэр да бааллар дии билигин холоро ити КДН иин комиссия иин турар оҕолор социальнай необеспеченный оҕолор эмиэ эбиһээт биһи дьарыктыахтаахпыт спортка угуйуохтаахпыт ол ол өттүн эмиэ көрөбүт Уонна итинни оҕолору дьарыктаан спорт оттон киһини бэрэдэктиир, режимниир бытта. Уонна эт-хаан өттүнэн хайдаҕын. Онтон анализ көрдөрөнөн бу спортунан дьарыктанар оҕо атын бу предметтэригэр дисциплинаҕа үөрэҕэр эмиэ таһыччы буолар. Таһыччы тупсар. Онно күрэхтэһэллэр, сири дойдуну көрөллөр, хайдаллар, кругозордары кэҥиир. Онон бары өттүнэн үчүгэй. Оннуга. Ньургун Валерьевич, туохха тохтуохха бу анал операцияҕа кыттыбыт биир дойдулаахтарбыт уонна доруобуйаларын хааччахтаах дьоҥҥо туох программалар баалларый? Онтон анал ты байына дьарыгы баран кыттан кэбит уотуга блин пока оннук тем программа пока блин оҥоро сылдьыбыт. Манна биһиэхэ Господь бар те защитник отечества диэн кинилэр биһэн то паспорт онно эти программатын уже проектын уже Оҥоро дьиэбит бу кэлэр сылга ону көмүскүөхтээхпит. Бу биһи министерство биһи правительство иннигэр. Онтон биһи бу хамсааһыны бу бу үлэни 23 сылтан олунньу таһаҕалаан эрэбит. Тоже хаҕалаан уже блин уже үллү сидер булахпыт. Ол курдук була былырыын Аан Россия Геройун күнүгэр анаан диэн бу декабрьга Модун спорткомплекс киинигэр онно бу айанар анал байыаннай дьиэгэ сылдьыбыттар буолбатах бу бары били ветеран боевых действий ветераны бараларын мунньаммыт онно биһи мастер-класс оҥорбуппут ханнык көрүнүрэн дьарыктаныахха сөбүй ханнык оһоллоох дьоннору кытта хөп спорт көрүннэрин көрдөрө сатаабыппыт бэйэбит тренердэрбитин ыҥыртан баран кинилэргэ мастер-класс көрдөттөрбүппүт онтон былырыын бүтэ албыта онтон кэнниттэн бу 24 сылга биһи уже аномно үс күрэхтэһии оҥордубут бу уже уолаттарга анаммыт ононтон бу биһи осуна сылбыт задачабыт диэн ол онтон эчээн кэлбит уолаттарбытыгар күүс көмө буолуохтаахпыт здоровый дьоннор онно бараннар анал байыаннай дьарыгы диэбиккэ ылан тиийэн бараннар били вида таҕуох буолан кэллэхтэринэ кинилэр бу олоххо кирэллэригэр бу спорт нөҥүнэ бу дьарыктананнар социальная реабилитация социальная реабилитация ааһыктары биһиттон онно күс көмө буолуохтаахпыт хылба хада оннук турар була дии ону былырыын уже это быйыл була майга уже биһи онно киин оҥорбуппут онно онно сүүмэрдээн бараммыт 15 спортсменмытын бу Дальний Востокка Кубок защитников Отечества диэн эмиэ хамсааһын буолар. Бу Дальний Восток иһинэн онно баран кыттыбыттара биһиоттарбыт онно иһиилээхтик кыттан баран онтон үс уол финалга киирбитэ. Бу ноябрьга Сочига онно федеральнай туохха Сириуска тиэннэр онно финал буолбута. Онно үс уол бу бараннар онно иһиилээхтик кыттыбыттара. Ол курдук Алексей Антипин Карабат тыһыытыгар 75 килэҕэ үс миэстэни ыла түспүтэ. Онтон Игорь Морсунов уонна Артем Шкирядин буолбут эмиэ армрестлиҥҥэ бэһис бэһис буолбуттар иккиэн. Биирдэр охсаанатыыга, биирдэр буолан бутуоха харыбаттыга дирим. Инникитер буламытер онтуме хүрдээх элбэх маннык хамсааһыннарын оҥоруохтун баарабыт. Билин бу ыкса биһиги ити защитник отечества госпонну кытта олох үлэлиибит. Бу куораппыт иһэр бар реабилитационный центр дабытын кытта эмиэ олох ыкса үлэлиибит, кинилэри кытта наар хибээскэ олоробут. Бу маннык спордунан дьарыктаныан баҕалаах дьоннор баа буолахтан биһи тута ону күүс-көмө буолабыт. Кинилэргэ хибээскэ тахсабыт, биһи тренинде бараннар кинилэри эдэргылы сиэтэн аҕалан бараннар оттон бу спорт көрүҥүнэн дьарыктаан бараллар. Уонна ити түгэнэ туһанан Дьулуур спортигары туһанан эмиэ ыйытым. Адаптивный көрүҥнэринэн Ха, Дьулуур спартакианын төһүлбү сыллаха бу Лига шепитин курдук биһи идар хомудукаанан түөрт сылга биирдэ буолар диэн тахсыбыта. Сүрбү сыллаха Амма оҥорбуппут. Амма онто үрдэ улахан бастакы улахан тэрээһин буоллаҕа. Ол иннинэ таһылайы буолар тагына бар маннык улахан тэрээһин буолар эгитэ 625 кыттааччы кыттыбыт онто те сопровождающийлары те коляскалар дьоннор хэмби бээлэр хаджуаттар те Биир атахтара эчэйбит дьоннор ону илиһин булан олору барыларын ааҕан балтараа тыһыынча участниктан ааҕан турабыт. Түөрт көрүҥүнэн барбыта уонна аҕыс дисциплинанан күрэхтии буолбута. Үрдээх улахан Таммаҕа Бордий Николаевич эппитин эмиэ кыттыһабын. Били улахан тэрээһиннэр спортивнай тэрээһиннэр буолбут сирдэрин Аммаҕа 19 сыллаахха спортивнай оонньуу буолбута. Ол база тоже бар була. Ол базаларга биһи тиийэммит онно ыытарбыт эмиэ төһүрдээх чэпчэтии буолар уонна бэлэм курдук буолар. Онно кинилэр онон туһананнар ити оройуон бэйэтин объектын хаҥардар, ремоннуур, тугу эрэ оттон таптайан иин биэрэн билэ бэлэмнииллэр буолла. Онтон биһи дьоннорбутугар холобура бу адроина хаачыстыбалаах дьоҥҥо атын ирдэбиллээх, оны кыратык онто иһин биир доступная среда диэн программаны кинилэр ол душевойдарын, туалеттарын эмиэ ол туохтар бааллар. Онтон били пандустар, кнопка вызова диэн ол ол биһиэхэ эмиэ Хүндэ алхон төһүү күс буолар били улуустарга эмиэ биир онтон адровина хаачыстыбалаах дьоно бааллар буолар. Кинилэр кэнники ол спартакиада кэнниттэн хаалан дьарыктаналларыгар, аныгыскы спартакиада дьарыктаналларыгар условия олохтуулар буолла дии. Онон бу ГТО диэн теманы эмиэ халҕыахым баҕарабын. То айтахына ГТО для особой категории граждан диэн эмиэ бар. Ону хайысха. Бу дьулуурга ол ГТО-ра туттарбыт дьонно киириэхтээхтэр, бу спортсменнарбыт. Онон бастакы ыһыллыбыта, хаалыбыта сылга сүүс инер буолар этэ иһэрилибитэ 120 буолар этибит. Онтон бу дьулуру ыытан бараммыт уже 925 били здоровье хаачыстыбалаах дьоммут уже значоктаахтар билигин. Онно кинилэр кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс, уонна ити бронза значоктарын уже көмүскээн ыллахтара дии. Кэлэр били спартакиада вот Бүлүүгэ улахта, Бүлүү куоратыгар сүбалта сылга онон биһиги барыллаан ааҕыбытын балтараа тыһыынчаҕа тиийэ диэн суоттанабыт. Дьэ, уонуттан Василий Михайлович, эйиэхэ болҕомтууруохха бу ааһан эрэр сылга эн бэйэн тус ситиһиилэргин кэпсээһэрдат, уонна ити профессионалларга. кииристиҥ? Бу дьонуҥ иннигэр таххан өрүгө спорт кинигэр аҕай хонуктаата диэх. Профессионалларга бокслар хайдах эбитий уонна тус идеяларын туһунан буолга. Оттон бу сыл иккитинчи өрөбүтүөт сыл этэҥҥэ түмүктэнэн эрэр. Ол курдук тохсунньуга мин Кубок России күрэҕэр Самара куоракка бастакы миэстэ буолбутум. Онтон от ыйыгар Серпухов куоракка бастакы сүрэхтэниим буолбута профессиональный боксаҕа. Онно мен оттон Филиппин суолун кыайбытым. Оннуттан бу билигин аҕыйах хонуктааҕыта Вызов Севера профессиональный бокса киэһэтигэр кииристим. Оннуттан мин бу быһаарыныы быйыл ылыммытым. Уонна элбэх сыл бу Саха сириттэн боксалаһан баран бастакы кыайыыларым бу Саха сириттэн аҕаламмыттара. Ханна да тиийдэрбин миигин биир дойдулаахтарым куруук сыаналаан оннуттан өйөөн кэлбиттэрэ. Ол иһин оттон бүтэһик киирсибин бу дойдубар, дьиэбэр-уоппар дьонум-сэргэм иннигэр оруохтаахпын диэммин быһааран ылам бу үчүгэй киирсэн кыайан оннутан ону таһынан аҕыс атын сэттэ пара буолла уопсай аҕыс саха боксердара киирсилэр оннуттан биһиги биһи боксабытыгар эмиэ исторический хыл буолла тоҕо диэтэр биһиэхэттэн профессиональный боксаҕа бастакы Россия чемпиона буолла. Ол курдук Петр Васильев уонна Игорь Содружес титулун эмиэ Михаил Варламов ылла. Хаха уолтар бары кыайдылар. Үчүгэй баҕайы тэрээһин буолла, спорт бырааһынньыга буолла. Оннуттан инник буолартан үөрэбин эрэ. Инник бырааһынньыктар буолаллар. Ити буоллаҕына быйыл буоллаҕына Саха профбокс тэриллибитэ. Уонна биһиги федерациябыт Саха сирин федерацията уонна окружной администрация куорат куорат киэнэ бары бииргэ үлэлээн Речи бырааһынньыгы ыыттылар. Уонна мен как раз мен былаана ти бүтэһик кирсиим, тиһэх кирсиим Түбэстэ. Эп түбэстэ. Барыта бириэмэтигэр үчүгэй буолан хаалла. Оннуттан билигин буллаҕына олоҕу халҕаан олорон баран иһиэхпин наада. Инники былааннаргын дьон эргинтириһиргиир. Хайдах бэйэҕин ханна көрөҕүн, хайдах көрөҕүн, оттон кылгастык үлэстэриҥ буоллар. Онтон миэхэ былааннар бааллар, сыл-сорук. Оннуттан мин инники үлэм хайысхатын, үлэм хамсааһынын эһиги биир дойдулаахтарым бастакынан билиэххит. Онон мин түгэнинэн туһанаммын биир дойдулаахтарбар, Саха сирин олохтоохторугар барҕа махталбын тириэрдэбин. Мин элбэх сыл боксаластым уонна ханна эрэ тиийдэрбин бу улахан өйөбүлү билэн билэн кэллим. Эппинэн-хааммынан, өйбүнэн-санаабынан билэн кэллим. Оннуттан бу мин кыайыыларбар бу дьонум-сэргэм өйөбүлэ миигин кынаттыыр этэ. Оннуттан кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан уоннаттан ороһуспанан эҕэрдэлиибин барылын сахайын. Уонна өтөтө биир интервьюгар этэн тураҕын дьэ холобура маннык көлүөнэ иһитинэ баар диэҥин. Олора Георгий Александрович Балашкин кэнниттэн мин кэлбитим диэтим, билигинэн кэнниттэн эмиэ кэскилээх уолаттар бааллар диэҥин. Кинилэр тустарынан эмиэ аҕыйахтал этэриҥ буолла. Кэскилээх уолаттар элбэхтэр, бааллар, хас дэриэбинэ, хас улуус бааллар. Онтон бу быйылгы Россия чемпионатыгар улахан дьоҥҥо Павел Васильев иккис миэстэ буолла. Ити уолу мин көрөбүн бастаан билигин. Быгы кини сборга бар иннинэ эмиэ хибээскэ садьыыппыт, тиийбитигэр эмиэ хитиҥҥэ садьыыппыт, кэлбитигэр бу бу аҕыйах хонуктааҕыта баран киниэхэ витамин ыллыбыт. Витаминин бэйэм витамин мин бэристим. Тинник инник бэйэм төһө төһө кыайарбынан маннык сүбэлии сылдьабын. Эмиэртэ мин боксаттан элбэҕи ыллаҕым дии. Миэхэ бокса элбэҕи биэрдэҕэ дии. Мин боксаҕа махталым улахан. Ол иһин буллаҕына мин эмиэ биэриэхпин наада. Инник эдэр оҕолор сайдалларыгар, эдэр оҕолор ситиһэллэригэр мин кинилэргэ төһүү күүс буолуохпун наада диэн дии саныыбын. Дьонун бокса көрүҥэр эһэтиһилэрбит өссө даҕаны кэлэ туруохтара диэн күүтэ буолла. Оннук оннутун биһиги боксабыт федерацията еще үлэлиир диэн мин бэлиэтии көрөбүн. Хөп, онуттан Леонид Николаевич, били киирибэр эппитим дии. Ити хаха эрэ бастыҥ спортивный диэн ахсааныгар киирдэ диэн. Ити туһунан эмиэ анааты үллэһинэр. Отто биһиги бу сахабыт сирэ тиэппитин курдук сүрдээх элбэх тэрээһини ыытабыт. Оттон чуолаан этиэхпин баҕарабын биһиги быйыл Россия мин спордугар Саха сирин музейын кытта Саха сирин музейа уонна Россия мин спортун музейа бииргэ выставка тэрийдибит. Мин спорт России Москваҕа. Бу эмиэ сүрдээх улахан бу биһиги национальнай көрүҥнэрбитин сайыннарарга, Азия оҕолорбутун кэпсииргэ улахан төһүү буолла диэххэ наада. Ити музейга Москваҕа олорор оскуола оҕолоро почти бары кэлэн көрөн аастылар. Биһиги национальнай көрүҥнэрбитин, биһиги музейбытын, историябытын үөрэттилэр. Ырык элбэҕи биллилэр диэн этиэхпин баҕарабын. Ити эмиэ бастакытын буолла историяҕа. Маннык Саха сирин музейа тиийэр спорт музейа тиийэн спортаҕа бэйэтигэр музейыгар турбута ити бастакытын буолла. Ити сүрдээх улахан эмиэ үлэ буолла диэхпин баҕарабын. Оннуттан быйыл Азия оҕолорбутун ыыттыбыт. Биһиги быйыл өссө ити снайпинг диэн көрүҥҥэ Дальний ырааҕы тыыга эмиэ иккитэ улахан турниры ыыттыбыт. Юрий Петрович Трутнев бэйэтинэн кэлэн главный судьялаата ити күрэхтэһиигэ да ити эмиэ улахан бу туохха киирэр тэрээһиҥҥэ киирэр диэхпин баҕарабын. То уоннаттан биһиги ити чэрчитинэн элбэх киһини хамсатаммыт, онуттан Азия оҕолорбутугар мини хаҥа буолбут спорт министрэ бэйэтинэн кэлэн кыттыыны ылан аһыллыытыгар кыттан да онтон сабыллыытыгар Дмитрий Чернышенко эмиэ бу правительство зама кэлэн кыттан биһиги үлэбитин хамнаспытын көрөннөр сүрдээх улаханнык сыаналаатылар. Онуттан биһиэхэ бу эппитин курдук Россия үрдүнэн оттон биһиги финалист буоллубут. Бу Россия субъектарыттан бастыҥ диэн бу спорду сайыннарар бастыҥ регион диэн номинацияламмыт үөрэн-көтөн олоробут. Бу түгэннэри көрдөрөбүт, Николаевич. Дьэ, бу тэрээһин туһунан ырдатарым буоллар. Та бу биһиэхэ Сахабыт сиригэр аан бастакыннан Россия үрдүнэн маннык полигон тутулунна, 4 километр уһуннаах. Бу полигоҥҥа биһиги бу Сахабыт сирин дьонун-сэргэтин ырааҕы ытыыга эрчийэбит. Онон билигин оттон анал байыаннай операция буола турарын быһыытынан оттон снайпердары эрчийэргэ эмиэ эрдэттэн үлэни ыытабыт. Сахалар оттон снайпердарбытынан биллэбит күһүн былыр-былыргаттан бу олим бу көрүҥ сүрдээх үчүгэйдик биһиэхэ Сахабыт сиригэр сайдыаҕа, уну өссө даҕаны сайда туруоҕа диэн этиэх баар. Тоҕо этэр билиҥҥи туругунан биһиэхэ оттон бу бастакы күрэхтэһиигэ саха уола кыайбыта Яковлев диэн 2 километр дээх ыраах сири табан бастакы миэстэни ылбыта. Эп бу Юрий Петрович Труднев Анатын истиэххэ Великой Победы советского народа в Великой Отечественной войне. То, что мы сегодня делаем, имеет прямое отношение к этому юбилею, потому что соревнования проходят в честь памяти Героя Советского Союза, потому что многие из тех, кто сегодня э, стоят сейчас на этой площадке, одели э, камуфляж не только для того, чтобы приехать, а просто в нем работать. Дьэ, Россия араас эргиэннэртэ кэлэн кытын Бар бу ырааҕы тыыга хаамай күстээх маастардар кэлэннэр ытаннар биһини кытта күрэхтэһэннэр сүрдээҕин үөрэн көтөн барбыттар. Онтон ити олунньу ыйга ыыппыппыт, оннуттан бу балаҕан ыйыгар эмиэ Балаҕан ыйыгар балаҕан ыйын бүтүүтүгэр ыытаммыт бу иккистээн ыытаммыт үрдээх үчүгэйдик таһымнаахтык ыыттыбыт. Юрий Петрович Трутнев бэйэтин оттон хайҕыыр, онон бу күрэҕи оттон Россия үрдүнэн барытын билиилэр. Бу маннык күрэхтии ыыталлар диэн. Онон маннык улахан полигоннаахтар диэн. Ол онтон бу Айсен Сергеевич бэйэтин эмиэ бэйэтэ кыттыһан бу маннык баар буолуохтаах онон биһиги сахалар снайперынан аатырар дьоннор өссө даҕаны инник күрэхтэһиилэргэ кыттаммыт аатырыахтаахпыт диэн сыал-сорук турар. Хөп онуттан Юрий Анатольевич, мас тардыһыы аан дойду чемпионатын туһунан эмиэ ыйытапа да буллар. Бишкекка үрдүк таһымнаахтык ыытыллан ааста. Олус элбэх команда кыттааччы кыттыыны ылла. Биһиги мадьыналарбыт бэйэлэрин туоттаатааш үрдүк көрдөрдүлэр. Дьэ туһунан эмиэ аҕыйахтылар. Ил Дархан Айсен Сергеевич бэйэтэ тиийэн эмиэ холобура тыл этэн турар, эҕэрдэлээн турар Быйылгы сылга үс улахан аан дойдутааҕы күрэхтэһии буолуохханан. Бастан туран буллаҕына бу биһиги Хапсаайга аан дойду чемпионатын ыыппыппыт Бишкек куоракка. Атырдьах ыйын бүтүүтэ манныттан хүббэччи дойду кэлэн эмиэ кэлэн кыттан барбыттара. Хапсаай көрүммүтүн эмиэ олус сэҥээрэн Бу көрүҥҥүттэн олус элбэх дойду кэлэн кыттан эмиэ дьон болҕомтотун тардыбыта. Бу манна эмиэ улахан ситиһии буолар. Манна туспа эмиэ аан дойдутааҕы федерация, Россиятааҕы федерация тэриллэн, били манна эмиэ билигин Россия идэтигэр билин федеральный стандартка научнай үлэлэр ыытыллыахтара хапсаҕайга. Онтон иккиһинэн буоллаҕына балаҕан ыйыгар бу кочевниктар, омуктар оонньуулара ыытыллыбыта. Казахстан, Казахстаҥҥа Манна буоллаҕына биһиги Саха иһэрин сборная Россия састаабыгар киирэн Россия састаабыта сүнньүнэн бу Башкирияттан, Татарстантан да Алтай, Бурятия дойдулартан манна кыттыыбыта ол быһыарда биһиги сахалар эмиэ бу Россия сборныйыгар эмиэ тургутуну ааһаммыт эмиэ манна баран кыттыыппыт. Манна оттон мас тардыһыытыгар да буоллун, асык атыы буоллун, остуол оонньууларыгар буоллун эмиэ баран. Кыттаммыт эмиэ биһи хахайрын хамаандата олус ситиилээхтик кыттан кэлбитэ. Уонна салгыы Тананыска эмиэ кытайын балтаһылаахха туохха болар, Кыргызстаҥҥа болар, онно миттен бу бэлэми эмиэ саҕалыахпыт эһингеттен. Сеп уоннаттан бу сэтинньи ыйга эмиэ Бишкек куоракка мастардыһыга эмиэ аан дойдутааҕы чемпионат ыытыллан ааста. Быйылгы ыгытан мастардыһытыгартан бу республика чемпионата буоллун да, онтон Россия чемпионата Санкт-Петербурга ыытыллыбыта элбэх сирдиискэ турнирдар ыытыллар. Оннуттан бу Хахайрын сборная командата эмиэ манна сүүмэрдээни ааһан бу Бишкек куоракка тиийэн кыттынылла. Маннаттан биһиги Ил Дархан Арсений Сергеевич тиийэн манна Бишкек куоракка үлэлиир кэмигэр бу чемпионакка эмиэ кыттыынылла. Онон буллаҕына бу чемпионакка эмиэ олус бу кыргыз омуктара эмиэ кинилэргэ эмиэ тайах тартыс дьама. Бу көрүҥү эмиэ бэйэлэрэ дьарыктаналлар, сөбүлүүллэр. Уонна тэҥҥэ бу көрүҥү аан дойдуга таһаарга кинилэр эмиэ үлэлэһэн дьаллар. Онон олус үрдүк таһымҥа ааста бу чемпионат. Биһиги Хахайры мадьыналара эмиэ кыайыы өрөгөйүн биллилэр элбэх. Уонуттан хаамай манна сүрүнэйин бу элбэх дойду хамаандата мадьыналара күүһүрбүттэр. Ол өтө сайдыы баран иһэ Казахстан буоллун, Узбекистан буоллун, Монголия буоллун. Монголия сборная хамаандата быйылтан Хахайрия кэлэн сборная барбыттара. Бары хастаап оҕолоро, кыргыттара, эр дьонноро барыта. Ону манна кинилэргэ Монголияҕа бастакы историческай түгэн буолла. Ол эбэтэр бу Монгол уола бу аан дойду чемпионатыгар биир кыһыл көмүс ыллылар Монголиялар. Онон монголиялар үөрүүлэрэ муҥура суох. Эһиилги аан дойду чемпионата от ыйын бүтүүтэ Монголияҕа ыытыллыахтаах. Онон онно кинилэр билигин бэлэмнэнэ сылдьаллар. Дьэ, олус үчүгэй. Бу курдугуттан сыл түмүктэрин биһи бүгүн кэпсээтибит ырдаттыбыт. Маныаха отой аҕыйах мүнүүтэ хаалла, онон түгэни туһанан көрөөччүлэргэ баҕа санааҕытын тиэрдиҥ диэххэ дии биир биирчэ Василий Михайлович таһылык. Тан өстүгүл кэлин саргылаас саҥа дьылынан ороҕуспанан онутан кытаанах доруобуйаны саппаҕырбат санааны бу кэлэр 2025 сылга элбэх үөрүүнү-көтүүнү уонна спордунан дьарыктанан диэн ыҥырыам этэ. Спорт киһини чэбдигирдэр уонна күүһүрдэр. Махтал. Дьэ бүттүүн республика олохтоохтор чулаан спорт эһэҥэрээччилэргэ той кэлэн иһэр аргылаах хаҥа дьылаҕа диэхпин баҕарабын. Тэн үүнэр сыл үтүөнэри түстээтин, дьоллоох буолун, доруобай буолун. То онно чулаан төрөппүттэргэ этиэм этэ оҕолоргутун бу спортка угуйуун, спортунан дьарыктананнар, физкультуранан дьарыктананнар, доруобай буолуннар, эт-хаан өттүнэн сайдыннар, оччоҕуна олохторо иитиилээх буолуо. Кэлэр сыл биһиэхэ онтон 2025 сыл элбэх үтүөнү аҕаллын, элбэх ситиһиини аҕаллын, онон бу адровина хааччахтаах дьоннор эрэ буолбакка, усан бүттүүн республика тэрийэнин көрөр буоллахха, барыларыгар дьолу-соргуну, дьиэ кэргэннэригэр үтүөнү, кэрэни, онон дьоллоох, онон дьоллоох буолун диэн диэх умаар. Онуттан эһиил манчаарыбыт бат Георгиевич, онно күстээх бэлэмниир бары турар. Оннук атын бу сылы түмүктүүр кэлэн иһэр хаҥа дьылынан барытын итиитин эҕэрдэлиибин. Бу сыл түмүктэнэн эрэр. Онон буоллаҕына мин түгэнэн туһанаммын махтаныахпын баарым онтон бары республика олохтоохторун биһиги улуустарга баар тренердэрбитигэр да, биһиги энтузиастарбытыгар, биһиги спорт инструктордарбытыгар, биһиги спорт управлениеларбытыгар, биһиги нэһилиэк баһылыктара, улуус баһылыга кинилэр барытыттан бу хас биирдии школа салайааччыта буолун, детсад салайааччыта буолун, кинилэр бу спортка оҕону угуйаннар холобура да, кинилэр кыһамньыларынан холобура спорт бүгүн сайда турар. Онон эһиэхэ барҕа махтал буоллун, оннуттан эппитин курдук 25 сылтан биһи оҕону угуйарга тиһиктээх үлэҕэ бара сыстаммыт, оҕобутун спорка угуйуоххайын, сыһыарыаххайын оҕолору, уонна эһиги 25 сыллаах сүрүн спорт түһүлгэтэ Таатта улууһугар Ытык Күөлгэ ытык биһиги улууспутугар Ытык Күөлгэ Манчаары оонньуулара ыытыллыаҕа от ыйын 73 күннэригэр онно барыгытын күүтэбит, онно барытын ыҥырабыт. Леонид Николаевич, дьэ. Дьэ, 2024 сыл сүрдээх ситиһиилээх уонна үөрүүлээх сыл түмүктэнэн эрэр. Онон биһиги сүрдээҕин үөрэн тураммыт бу сылбытын үчүгэйдик түмүктүөххэрин аҕыйах хонук хаалла диэн этиэхпин баҕарабын. Онон быйыл саҥаттан саҥа элбэх туох оҥоһулунна киирии киирдэ. Ол курдук 2025 сылбыт биһиэхэ эмиэ саҥаттан саҥаны оҥоруохтаахпыт, ситиһиилээх буолуохтаахпыт. Онон бары бииргэ үлэлиэххэрин-хамсыаххарын, Сахабыт сирин сайдарын туһугар диэн мин сахабыт дьонугар-сэргэтигэр баҕа санаам этибин. Бары дьоллоох буолун. Махтанабыт бүгүн кэлэҥҥит бириэмэ булан сыл түмүктэрин таһаарбыккытыгар, этиһиилэри үллэстибиккитигэр күндү көрөөччүлэр манан биэриибитин түмүктүүбүт, сэргээн көрбүккүтүгэр махтал. Биһиги биэриибит бу сылга эмиэ түмүк таһаарыыта. Онон эһиил көрсүөхпүт, биһини кытта өрүү бииргэ олгут эрэһиэхэ махтанабыт. Этэҥҥэ буолуҥ, чөл олоҕу тутуһуҥ, спордан дьарыктаныҥ.